ka video hen ho zo se ngai lu che be ka hin bole kum sang ni le som ni le kum tha aung hlun to ki thona ya dar ka do he update bol lo hung poi mo ding hi in tu a pha on pe na he pati ke chai ke update lo pha na he tu kum sang ni le som ni le go June tarik som le li chana ho free ding hi in som langa hum ya pa na ho aman hum ding he tai izat hin la diu wang chu ka he pu in he jong le Hichi Africa ahe June ong thun ka tarik som le thun ka he agang thei pe na fill up iki board wa chu phading a hi in hichi fill up board ding a hi gam la ta chi jong ngai po in office a chi jong ngai po in phat su mong jong ngai po in muna nom ta phat ong na nei phat le in muna phata na ni ki fill up na thei dinga video ka hin sem ding a hi in hi chun thasilo ke in cut lo ke in step by step men ka bol ho jo se aning akoi ka phate ani ve in lang phate in fill up ani bolin ajo ti lawa hi le na ki fill up do zo loading hi in ya chon na fill up do na te digin phate ke cha ani ve dingin ka hin te me hichi video chu ipat masang win hichi ka channel hi subscribe na bol nai lawa hi le subscribe lo ni bol pi in lang chule like hin comment hin ni bol pi ding tim na ka hin ne he hichi Aadhaar card update in board te ngole form in fill up te ngole document hung ngai de ho chu EPP hung ngai de ham ti hi nen se pi masan katin injole akika a e bui cheng lo divin EPP ngai chading ham ti chu ani ve ma saw hitin ama sapena na Aadhaar card to killing phone number chu ngai tin ani na Aadhaar card jong chu hung ngai tin athum na voter ID jong hung ngai ding hi na phone number chu OTP hung na ding hi in na Aadhaar card number chu update de hi ya chu a number chu ngai ding hi in voter ID chu approve document proof hung ngai ding hi ja chu hi document na ding a chu voter ID chu ngai ding hi in document voter ID chu amin ka hin pha tu hi in document dang na yong la kho po in example la license a hi lo le in current bill a hi lo le gas book ti ho jo se address na ho jo si chu man the hi in to hai te ka na a be la ma dinga chu voter ID chu ka hin ti hi in voter ID om jong la chu a pha hi in he jewa hi ka sei ru khat chu voter ID hi phatike cha anung le ama hi lim na kap to hi chilim camera ka we a size lien kit a hi in hi chi a chu size song hi convert neu kit hung ngai ding hi in ya chu iti convert ding ham ti hi ama se pen ni ve ma saw hitin Google's iluwa convert e bol hung ngai ding hi in ye chun amasan phone screen ani ve ma sakit hitin piyong le photo convert na ding chun ani lu taw hitin Google search ani lu hitin ama sa penin hichiwa hin reduce image kiti website khanomin chiru type ni bol hitin hichiwa P7 image tool kiti pen hi hung ding hin chi click ani bol hitin chi click bol le chun hitai interface ngum ding hi in hichiwa hi select image tipen khu chu select na boarding chu click la chon hitin gallery hung so intin gallery a chun nalim chutin upload bolin lang la chon chwa hi ama size khu 2MB hi in hi sa nga khu aneu zo i dei je wa chu hi chi to he size chu convert a dewa chanu ya size 100 kg namuna khu size ne dei dan dana chwa hi na khial the hi in khani sanga tam thom jong na ki khial the hi in piong le chi hi reduce size ani bol kit tari hitin 100 na hin tin bol la chuni ta hi amale ma hung te convert ding reduce hung ti boarding anoi langa hi a size neu chakhana hung do ding alim wang a boi umlo icha he amin example la na la thai ding khanin amin khat chu shape ani bol phot ta di in lang cho hin my other ga type ta ding katin cho he download bol le cho he gallery langa load ding hita in cho he aki download sai na size neu hita in achun gallery sungani veleu hen chiwa he chi sunga ho chi hum ko heta in hichi hi jo le document fill up in bol pha leo hung darkar ding hi in cha cho chi hoita ni ke koi anga ye na voter ID na document ding chu convert na ke bol chai ta hi le to a he Aadhaar card update ding a chu form chu in fill up pan de heta in be ja chu step by step men phatike cha ani ve in lang jo le na hai bil om lawa na bol him lo na ding in phatike cha alung lu ta na ve ding in tim na ke ne ma sa in a hi le form fill up chani pan taw hitin phone screen lang ani ve taw hite Aadhaar card update na ding website na ni ru taw hitin AP browser hi jong le khat pen ani lu hitin to hi dipiong le Google's ani lu phot hitin ama sa penin
Google so click in lang chiwa hin SSU click bolin lang SSUP aban he tin website hung da tin ahung ma saben SSUP my other uidai kiti ben hu click ni bolin lang hita hi porter chung do ding hi in jiwa masanga aneu ki jiwang hilo hi oche he ani sumangin lang chunga x ko hita hi hung do ding hi in jiwa hi login na bol ngai ding hin jiwa chona login na dinga chu na other card chule captcha hung ngai ding hi hiti hung da intin hi jiwa hi na other card to update na body pen chu a number cho phati ke cha di ke cha na loading aban le anuya inter captcha pen ko hi na loading he tin hung da intin na phone number other card ta killing phone number pen na chun OTP hung intin cha OTP chu chiwa hin lu nin lang ban le login bol ke utin login na bol ting le hita hi interface hung kit ding hi in chiwa neu hi click to in lang hita hi other service ipiding hi jong le na bol nom jau si other card na hial nom jo si chiwa ko na na ki hial the hi in ya cha ap jong le tu na hi document update ding hi ji win yo in document update chu ani lut phot ta diu hitin click button hi tai hung do ding hi in chiwa hi object of document chi validation process fee hi June 14 2026 and free hi in hi ka chani ki bol lawa hi le bana pak na chu sum kilading hi ta in hi ka hi update ki bol do chu ho dinga phading hi in ya chai pi hong le noi langa ani tor su kin hi tin ipi hi jong le hi chiwa process ka setting step statement hoite ni ve in lang chiwa hi next click within next click le hon cha na other ka na detail do si namin napa min date of birth elole address iza kai ho jau si chu hi chiwa hi hung ki ji ding hi in di inam confirm bolin lang bolu tre no ya hi click bolin lang aban le chi hi next bolutin aban hi tai hung ding hi in hi chiwa hi document hungai ding hi ta in guideline of uploading document kitia hi POI ti chu proof of identity hungai ding hi in hi chu 2 MB sanga nyau zo ngai photo hi injo convert pen chu chi pen chu na za ngai ding hi in format hi JPEG PNG chele PDF khat pen hungai ding hi in hi chu ho thum format khat pen hi ding aban le asai sang zo 2 MB sanga nyau ngai de hi cha chen EP proof ngai ding ham ti chu chino ya hin ani view hitin hi anoya select village support hinga bole han chiwa hi identity card na nei zo si proof na nei zo si driving license si hen lang voter ID hen lang ep hi jong le na za the hi ni hon voter ID ni jang ta diutin voter ID click ka bol ta ni chiwa hi injawa voter ID convert na bol pen chu anoya select kiti pen chi document upload pen na hu chi khoi tu click le chun hitin hung do inten cha ko na chu hitin option hung min tin hi chiwa hi photo and video aning lang right side na pen hu click bol le chun na document pen chu hum do ding hin chi chu okay bolin lang mana tor su ke le chun no ya he POA proof of address document ke tikitan hi chidinga he ipp ngai ham ti chu pi hi jong le ama se pen ani veket no hiten hi chiwa jong hin proof na nei pen Indian passport ni hen lang job card hi hen lang ne address permanent address nom na pen chu voter ID card hi hen lang water bill alo le ip hi jong le na za nom na za tin chiwa hin select bol le lang na dei pen chu ei pi na yong le example paladingin electricity bill pen hi ani jang phota diuten electricity bill hi select ka bol time hi chiwa hi chi document lim ka ki ka men ka ko chi pen cha upload ka hin board de hi in chi pen cha upload ki bol chai ting le chiwa anu ya click bol kit ding tick boarding aban chai next bol kit le hitai hung do ding hi in please confirm your kiti hon chu khon du in lang hitai hung ding hi tain hi chiwa hi free a hi na lai ji a chu hi chi hi bol ngai lo ding hi in 14 June 2026 chen hi free a hi in hi chi a chu ichi ka hi update ki bol do cha pan chai free a ji chun next submit document submit chani bol do taw hitin chiwa hi sumpi ngai lo chen next zo le tai hung do ding hi in hi chiwa hi document submit akibol na a status imayo si na check no ma hi le hi la hi na check thading hi ta in hi je chun hi website hi login ani bolin lang aban le lai hin ani vele chun to upload pen no document pen chu ki buding hin no ya hi status update ding hi in chiwa hi ken PVC submit
kani bol ya cho chawai hung do hi in chi banga hi to request i bol penu yong cho my online request ki ti pen jong chi chawai na mu ding hi in ji a cho aphan hi 1 week ati bo hi in nawang phat le chi ma sa yong chu success ung the hi ai pin hi jong le ka video hin vi ha zo se na chung wa ki pa thu khen sayin next video ki bukit taute bye bye